Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Wir sind momentan gerade auf dem Bundesplatz. Wir gehen hier Tickets verteilen, die wir bekommen haben vom Tütü, Party am Samstag. Wir werden den Leuten ein paar Fragen stellen, vielleicht ein, zwei Challenges machen. Und wenn sie es schaffen, alles, kommen sie eins über, ein Eintritt plus eine Person, die sie noch mitnehmen können. Ich bin gespannt. Ich würde sagen, let's go. Aua. Du Theater, das ist so ein Club in Bern. Ja, kennen Sie uns? Kommt ihr auch? Ich komme. So, wir haben hier unseren ersten Gast schon, und zwar bin ich hier mit dem Marco. Haben wir hier den Ethan. Leonora. Leonora. Und Sausen. Wer haben wir hier? Eva. Und zwar ist die Frage, der Mischa kann Hände schön schreiben, das ist noch gut. Und zwar, genau, hier haben wir die Frage. In welchem Monat werden die meisten Babys geboren? Ja, also ich kenne viele Menschen, die im Mai Geburtstag haben. Darum ich denke, es könnte im Mai vielleicht sein. Aber ich will noch nicht, das ist noch eine Lösung. Ich denke so September, Oktober. In welchem Monat ist das so? Im August? Wieso im August? Im Sommer? Wieso im Sommer? Vielleicht Weil im Winter macht man keinen, wenn es kalt ist. Aha. Du bist sicher? Hundertprozentig? Nein. Ich sage einfach so Anfangsjahr. So. Also weißt du, wenn man so taktisch überlegt, im Winter, dann ist so Fußballsaison. Das heisst, es gibt mehr auch vom anderen. Darum Winter plus 9 Monate, was ist das nicht? So denkst du so September, Oktober oder dort rum? Was ist so? Ja, also vielleicht Weihnachtszeit, Winter, ist man daheim. Vielleicht so, gibt es vielleicht noch Baby. Und dann 9 Monate später die Welt Produktion kommt. Ja, von genau. höher. Hast du noch einen zweiten Versuch? Kannst du das noch mal? Es ist nicht der August. Es ist eben Januar? im Januar, denkst du? Ja. Was sagst Ich sage August. du? August? Juni. Juni? Ich sage auch Juni. Oh, Juni. Ja. Okay. Also sagst du September oder 9 Monate? Ich sage Oktober. Nicht schlecht, aber Februar. Die richtige Antwort wäre im 9. Monat. Dann werden die meisten. Ah, nein! Ja, no. Aber schau, Marco, du bist der erste Gast, darum bekommst du trotzdem zwei Monate gratis. Nein, verdammt geil! Merci! Bravo! 40 Steine weg, oder? Etwa, ja. Aber nicht auf Ricardo verkaufen. Nein, sicher nicht. Ich komme! Ich stehe wieder mal in Ausland. Das wäre gewesen, im 9. Monat werden am meisten Babys geboren. Was? Wirklich? Ach was? Weißt du, ja, 9 Monate echt schwanger, weißt du? Ja. Ja, bruh. Oh mein Gott. Weil die Lösung wäre, die meisten Babys werden im 9. Monat geboren. Ah. Also, merci. Tschüss. Schönes Also nochmal, Tag. ciao. Ciao. Es ist Zeit für die erste Challenge, würde ich sagen. Und zwar ist hier gerade hinter uns, wie man hört, jemand am Singen. Und wenn er für uns Country Road singt, dann bekommt er zweimal gratis Eintritt. Hey, einer ist der Hector. Hector und Lukas. Lukas. Sehr schön. Sie sind schon im richtigen Modus, für um Clubtickets zu spielen. Das Bier fließt schon, sehr wichtig. Lust, zweimal gratis Eintritt für das Tüte zu gewinnen? Einzige Are you interested in winning two tickets for the Club du Théâtre in Bern here? Sing Country Roads. You know that song from John Denver? Country Roads. Yeah. Yes, I and don't if know you the chords though. Yeah, you can sing the refrain and then it's okay. Also die Challenge ist folgendermaßen. Ihr seht ja hier die ganze Länge. Das eine ist von ganz hinten, dort hier, bis ganz über. So durchsäckeln, den Flüger machen und schreien. Also, ah! Yo, Jule, Ja. gib mal den Flüger hier, Alter. Und so Genau von so. vor bis hinten über den Säcklein. Country road, take me home To the place I belong, West Virginia. Seid ihr dabei, Jungs? Sind wir dabei? Was du machst? Ja. Ja, ich bin, Ja? Mach, komm, komm. Also. Also ich mach. Perfekt. Alle, let's go! Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Bauen neuen Flughafen da. Cam, the winner! Das Winnerface, oder? Er ist noch einmal so. Noch schnell da unterschreiben. Ja. Country road. Na, na, na. Hey, hey, ra, ra. Hey, very nice, thank you. That's amazing. Okay. It's amazing, you get this ticket. Wenn der, Aber der kommt, Der der singt mit launcht dem im Club plötzlich. Country Roads.